tunnen ikkagi hirmus. Ma olemegi siin stuudios. Rääksin kõik oma selle kuu sõnad ära nüüd. Nüüd on tükki aega vaikust. Teeme panni koke. Ma otsustasin, et müün oma hinge saatanale. Olin selle video intro ajal nii endast väljas ja nii närvis, sest see oli täpselt minutid enne, kui me läksime tänast podcasti külalelt intervjueerima. Aga ma täiesti unusin teile selgitada selle video kontseptsiooni. Põhimõtteliselt me lähme salvestama. Nöpp ehk Andres teeb meile väikese stuudio tuuri. Mulle jätame niisama. Siis annan ma talle enda 5 parimat vlogeri tippi, sest video teises ehk põhiosas proovib Andres ühte oma päeva vlogida ja ma reaktin sellele. Nii et ma annan tegevalt oma tipid, siis ta annab endast parima ja siis ma reageerin sellele, mis välja tuli. No tervist ja tere tulemast tagasi minu kanalile. Täna ei ole meil mitte mingit vlogi, mitte mingit sissejuhatust. Me taivime kohe teemasse sisse. Mina ja Kaisa alustame kohe enda selle saate vist kõige nagu... Ma ei taha öelda kõige olulisem intervjuuga, sellepärast, et ilmselt on kõik episoodid olulised olnud. Aga mul on tunne, et iga senise külalisega on mul mingi isiklik kontakt olnud või me kas oleme, ma ei tea, valdkonnati seotud olnud. Asi, mida me saame öelda, on, et see on üks kõige närvesöövamaid, sest meil endal on nagu pinge kõige tugevam. Kuigi selleks tegelikult ei ole mitte mingit põhjust. Põhimõtteliselt on meie tänaseks saate külaliseks Nöpp, teisisõnu Andres Kõpper, kes teda võib-olla artisti nimega ära tunnevad kergemini. Ma isegi oska enda emotsioone anda, sellepärast, et ta oli üks nagu esimesi külalisi, et keda ma kindlasti olen tahtnud selle saate raames intervjueerida, aga olin nii nervous, et üldse tema poole pöörduda. Ta inimesena ei ole tegelikult üldse hirmutav, aga see tunne on ikkagi hirmus. Ja nüüd me oleme siin, me oleme kohal, me jõudsime õnneks varem, et ma saan enda emotsioone kiirelt teega jagada. Vaatame, kuidas me hakkama saame. No nii, ma oleme lõpuks ometi Andrese stuudiosse kohale jõudnud. Ma mõtlesin, et oleks võib-olla loogiline algselt veidi tema töökohaga tutvuda. Taad sa meile väikest tuuri teha? Jah, no me olemegi siin stuudios. Või ütleme nii, et ma väga ei kutsu seda stuudioks. Pigem rohkem isegi laulukirjutamisruum või noh, töötegemisruum. Siin on mu põhisetup eri siis monitoridega. Siin on paar sündesaatorit, see on tegelikult Sander Mölderi oma. Ja siin on üks väga tähtis pill, on mu klaver, mille ma siis ossin parast tagasi. Hästi raske klaver on. Ma pean tunnistama, et ta on suhteliselt hubane, et kui ma mõtlen stuudio peale, mul tavaliselt tuleb midagi väga sellist tehnilist, professionaalset, aga samal ajal, kui see on ikkagi su töötegemiskeskkond, siis ma täitsa mõistan, miks ta selline hubane ja kodune on. Jaa, ja mu põhiasi, mis mulle ei meeldigi nagu päris stuudiod tihti peale, eriti Rootsis näiteks, on see, et nad on tihti peale ruumides, kus ei ole aknaid. Täpselt ja pimedat tavaliselt. Ja väiksed, et ma ei suudaks, ma arvan, et ühte täist päevagi seal. Okei, no kui paar päeva ikka, aga niimoodi igapäevaselt töötamiseks. Eestis on isegi chill, aga just välismaal külas siis need stuudiod on tihti peale ikka sellised kõledad urkad kuskil. Ühesõnaga, me oleme oma tehnika valmis pannud ja alustame salvestusega ning näeme teiga juba peale seda. Punnitama peab ja ei tule nagu seda õiget asja ja mida sa sellistel perioodidel ette võtad? Absoluutselt on olnud. Väga palju on olnud sellised perioode. Ja eks nendele perioodidele on nagu hagu alla annud see ka veel, et on olnud näiteks mõne plaadifirmaga mingisugune deal, kus ma tean, et ma mingi nüüd lähiajal peaksin teatud standarditele vastava loo välja saama. Ja ka nendele nii-öelda mitte ainult enda maitse kriteeriumitele vastama, vaid ka siis plaadifirma ootustele, maitsetele ja nii edasi, nii edasi. Et siis ikka on olnud sellist tunnet vahepeal, et no ei tule. Ühe nipina, mis ma kasutasin, hakkasin eelmine aasta hakkasin kasutama, oli see, et ma natukene piirasin enda loomingu vabadust. See toimis päris hästi. Ja mõtlesin, et äkki teoorias töötab ja töötabki. Saimegi salvestusega ühele poole. Tahad sa äkki kommenteerida, kuidas läks?
väga tubli olid. Oh, aitäh sulle, sina olid ka. Väga mõnus vestlus mõnust. Ma just ütlesin Andresele enne ka, et mul oli nii mugast, ma ei pidanud palju rääkima. Mul meeldib, kui ma annan küsimuse üle, siis inimene räägib, vastab küsimusele, lisab veel mõtteid. Nii et 10-10 jäin ka väga rahule. Rääksin kõik oma selle kuu sõnad ära nüüd. Jah, nüüd on tükki aega vaikust. On kätte jõudnud aeg, kus mina, kes poole kohaga pean ennast vloogereks siiski, proovin anda enda parimad nipid, enda päeva jagamiseks sulle, nagu ka öeldud, siis video järgmis osas kavatseb Andres enda päeva vloogida. Me vaatame, kui hästi sellega hakkama saab. Esimeseks nipiks on, et ära ütle, vaid näita. Inimesed vihkavad kõige rohkem seda, kui räägid, et lähed kuhugi, räägid, et sõid hommikusööki, räägid, et kirjutan siin lugu, aga inimesed tahavad näha seda. Võimalikult palju erinevaid lokatsioone. Sulle kindlasti seda, kui filmitegijale ei pea selgitama, aga mida rohkem erinevaid lokatsioone, seda parem. Kindlasti tuleb peale hetk, kus sa oled nagu, kas asik on väärt näitamist, kas sa on nagu piisavalt põnev, mida ma üldse seal vlogis näitama peaks. Inimestele meeldib näha kõige igapäevasemaid asju. Hommikusöögi näide, ma kindlasti soovin näha, mis hommikusöögiks sõid. Väga huvitav. Tai. Kuidas tundub? Jääb meelde, saad hakkama? Ma arvan, et... Ma võin sulle memo saata. Sa võid mulle saata neile. Ma panen meili need nipid sulle, siis saad vahepeal niimoodi üle tšekata, kui filmid. Oleme jõudnud omadega portsjonini, kus härra Andres on kokku pannud siis tema versiooni ühest heast vlogist meile killukest oma elujagand. Ja on aeg, kus mina hakkan tema tehtud tööle reaktima. Ma ei ole seda kordagi näinud, see on ära monteeritud ja ma annan teile täiesti first impressionid. Esimene siis ma pean ütlema on see, et see 4 minutit ja 28 sekundit pikk selline David Dobriku stiilis vlog ma ütleksin. Ma tean, et on üli palju inimesi, kellele meeldib, kus on kiire, asjalik, mitte liiga pikk ja saad kõik olulisi info kätte. Nii et alustame siis selle vlogi vaatamist, kuigi ma vist pean screen rekordi tegema. Ei! 3, 2, 1, läks! Ma ei tahanud screenshotte teha. Screen recording. Selline siis oligi minu esimene vlogitud päev. Ma väga palju juttu ei rääkinud sellest, et mul telefoni mikrofon on katki. Aga nii taastasin, et kui panen need AirPodsid, siis saab tuga salvestada. Kahju, et sest alles nüüd avastasid. Ärgisin hommikul üles, tegin süüa. Täna hommikul siis teeme pannikoke. Ainuksed asjad, mida vaja on pana ja muna. Mulle väga meeldib, et ta täitis minu ühte väga spetsiifilist ülesannet, et näita, mida ta hommikuks jääb. Minu mõelest see on nii nagu kriitiline osa ühest tavalisest vlogist. Kõnetempo on praegu väga mõnus, väga rahulik. Ma olen muidugi 30 sekundit vaadanud, ma ei tea, mida ma siin kommenteerin, aga vaatame edasi. Oh! Oh my god, mis hommikus õige laul näledate või? Just, salat. Okei, mulle väga meeldivad need lähedsed kaadrid, et me ikka näeme täpselt, mida ta seal sõi, on ju? Küll pohmakas, eilsest. Pohmakas? Oot. Lausult teits oli pohmakas, eilsest. Okei, tea. Gintoonikutest. Mood. Gintoonikud on alati ohtlikud. Oh my god. Kas ta on reisil või? Mida ma olen missinud? Ma ei saanud siia maani aru, et see on tehtud välismaal, aga Eestis ei ole kohe kindlasti mõnda sellist palmi. Väga huvitav, väga huvitav. Ma müüsin siin kõik oma põhimõtted maha ja ossin kohvi topsis. Au! Okei. Ma ei ole seda aastaid teinud, sellepärast, et neid kohvi topse kasutatakse maailmas liiga palju. Plus punktid keskkonnaalase info jagamise eest. Me armastame informatiivseid vlooge. Ostad ühe korra ja viskad ära. Jumala mõtleta. Aga kuna mul siin enda kohvitops ei ole ja kodukohv oli nii alb, siis ma otsustasin, et müün oma hinge saatanale. Okei. Okei, ma pean ütlema, et heliga on tõepoolest veidi selline, võibolla me oleksime pidanud paremad vahendid kätte andma, aga arvestades, et see oli telefoniga tehtud, siis ma mõistan, been there, eks ole. No nii, meil on see mingisugune driving montage vist. Oh! Ma arvast nii kada, sellepärast, et
praegu on, okei, väga fun. See on nagu minu ja Laura vlogi, või need vlogide driving osad, kus Laura filmib, siis ma seal rooli väga vaibin, eks ole? Nagu õige vlogger näitab igatama söögikorda, we stand. Okei, tuule hääle. Juba rääkisime sellest, okei? See on vulkaan. Okei, see on nagu mingi maailmarändur Vicky vibes. Okei, väga nunnu. Kide Nacho action. Oh my god, kui nunnu! Ei, kormas, mida Vicky? Rooftop bar. Ma tean, et see on see koht, kus mu monteeri oleks väga tahnud nöppi rooftopi lugu panna, aga me läks suhteliselt kiireks selle monteerimisega, et meil polnud aega uurida, et kas seda võib ja kuidas see kõik jääb. Kuidagi ette, et siin taga käib rooftopi laul, okei? Väga hea pun, seda ma pangin ütlema. Siis läksin surfama. Mina siis üks eestlane ja kolm sakslast. We stand a surfer boy. Olukord oli päris intens. Jäin ühe korra lainele niimoodi, et ei teadnud, kus pool on pind ja kus pool on põhi. Väga crazy story time ka vlogi lisatud. Oh, wow! Käisin seal just sõitmas. Impressive! Ütlen ausalt. Ei saaks ilmus küll. Usun. Siis natuke kossu ja ongi päev tehtud. Okei, mõni trikk. Uvita mitu tükki, mitu proovi, mis see võttis. Enne kui ta selle kaadri sai. Okei, sir. Üsna puhkuseline, ma ütleks. Ühesõnaga, mida ma oskan öelda? Esiteks olen ma 100% kade nende puhkuse vaibide peale. Ma ei tea, kuidas ma kohe aru ei saanud, et see on mujal filmitud, sest nagu see vlog algas, kuidas ta kõndis taga on palmid. Ma lihtsalt ei viid need kahta asju kokku. Teiseks, mulle väga meeldivad need chill vaibid. Mul on tunne, et nagu enamus videoid, eriti kui nad on juba produtseeritud, see on üli mingi crazy, mingi see. Aga see on lihtsalt selline lihtne, lihtsalt annad enda emotsioone ja praegust hetke edasi, mis mulle väga meeldis. Võib-olla oleks lahedama on, kui oleks rohkem mingit rääkimist olnud, aga mulle meeldis, et ta lahendas selle nii, et ta filmis lõpus, muidugi ei tea, kas ta plaanis seda nii teha või mu monteerija kattis selle nii, aga mulle meeldis, et lõpus nagu ta rääkis lõpus ja siis need vaheosad pandi vahele. See oli 5 pluss sellepärast, et see andis kohe palju paremat struktuuri vlogile. Meeldis see nalja koht, need oli tegelikult mitu. Meeldis, kui see pisikene loomakene tuli. Plusspunktid selle eest, et ta oma sööki näitas. Esimese vlogi kohta on see väga hea. Ja te võite anda all märku, kuidas teile meeldis, kuidas te rahule jäite. Tundub, et Andres elab oma parimat eluhetkel kuskil palmi all ja ma saan ainult kade olla oma kodust. Ma väga loodan, et teile meie selle nädala video meeldis. Aitäh veel kord, Andres, et sa olid üldse nõus sellel projektis kaasa tegema. Kui te veel ei ole, kindlasti minge kuulake meie episoodi. Puudutasime seal ka päris põnevaid teemasid. Igalüül mingi kuulake ja andke teada ja teie püsige terved, olge lõbusad ning näeme teiga juba järgmisel nädalal uue videoga. Tšau!